נו שוין, עס קענט מיר שוין אפגעבן מזל טוב. היינט איז דאך געווארן פינף יאהר ווי איך בין געקומען קיין ישראל. נו? כ'זעה שוין אויס ווי א סברא, הע? זעהט אייך, כ'האב פון מיר אראפגעווארפן ס'גאנצע גלות, אראפגעווארפן די לאנגע קאפאטע מיטן אידישן היטל, כ'ארבעט דאך אויפן דארף, אין א קיבוץ, כ'לעב אויפן דארף, כ'בין אויפן דארף, כ'בין זייער צופרידן וואס כ'בין אויפן דארף, נאר טאמער קום איך אויף איין טאג קיין תל אביב, אויס מענטש, אן ענגשאפט, אזא אן ענגשאפט, האבן זיך אלע אידן אריינגעשטופט אין איין שטאט אריין, ווייסט וואס דארטן טוט זיך אין די גאסן, די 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 אויטאבוסן מיט די אמניבוסן מיט די מיט די טאקסיס מיט די מאטאקיצלעך, וויי געוואלד, אפשר צוויי שעה האט דאך געדויערט ביז כ'האב מיך אריבערגעכאפט פון איין טראטואר אויפן צווייטן, און ס'האט געדארפט צו הערן ווי די שאפערן האבן מיך געשאלטן, זענען דאך געווען אויף מיר בייז וואס כ'האב מיך נישט געלאזט איבערפארן, בייז זענען זיי געווען. ס'הערט אז איך קוק אויף די תל אביב'ער איז מיר עפעס אזא רחמנות, עס הערט גאנצע טעג זיצן זיי אזוי נעבעך אין די קאפעען גאנצע טעג, ביינאכט גייט מען נישט אהיים שלאפן און מען לויפט נעבעך, טאנצן לויפן זיי, דעם גאנצן קאפ לייגן זיי אריין אין די פיס. ס'דארף זען עס קומט שבת ווען זיי געבן זיך א פוץ אויס די בחורים מיט די הויזן פארנט א קנייטש אונטן א גלאנץ און האר די האר פון קאפ געבן זיך א שמיר איין מיט אזא שמן מיט אזא אייל אויף גלאטיג זיי דארפן זיך געבן א קראץ האבן זיי מורא זיי זאלן נישט קאליע מאכן די פריזור פאלקן עס אזוי מיט איין פינגער עלעגאנט עלעגאנט אין רעסטוראנט זיצן זיי אזוי ווי די לארדן נאר אז ס'קומט צו באצאלן דארף מען שיקן נאך די חברה קדישא זיי מאכן זיך געפייגערט. און די מיידלעך דאָרטן, אוי, שיינע מיידלע, איך קוק דען, איך זע דען? נאָר עפּעס איין חסרון, עפּעס גאַנצע טעג האָבן זיי עפּעס אין דעם מויל און האַלטן אין איין קייען און קייען און קייען. איינע האָט מיך אַזוי אויפֿגערעגט, איך בין צוגעגאַנגען, איך האָב זי געפֿרעגט, איינס פֿון די ביידע, שמעקט אײַך? שלינגט עס אַראָפּ. שמעקט אײַך נישט? שפּײַט אויס. גלאַט מלגיירע, מלגיירע, מלגיירע. דער בחור אירער האָט זיך פֿאַר איר אָנגענומען, האָט ער מיך באַליידיקט, ער האָט אויף מיר געשריגן, חמור! האָט ער געשריגן. האט מיך אזוי אויפגערעגט אז כ'האב מיך געגעבן אזא לאז צו צו אים, און ווען מען רייסט מיך נישט אוועק וואלט איך שוין היינט נישט געלעבט אויך. דאס זענען זיי די גרויסשטעטישע יונגענט, כ'האב זיי נישט ליב די גרויסשטעטישע מענטשן, זיי האבן מיר א תל געמאכט פון די גאנצע מדינה, אריינגעברענגט צו שלעפן לאנד אריין די קולטור מיט די ציוויליזאציע מיט די שווארץ יאר, ווייסט צו וואס דארף מען עס האבן? וואס דארף מען עס האבן? איך וואלט געוואלט אז די היינטיגע אידן אין ישראל זאלן גיין אין די זעלבע וועגן וואס אונזערע אבות זענען געגאנגען, זאלן זיי אויך גיין ווי זיי זענען געגאנגען. דאס האט דען א טעם אזא פירעכץ, דאס מאדערנע פירעכץ? כ'ווייס נישט, איך בין א פרומער מענטש, כ'ווייס נישט, איך קען מיך נישט אויף די זאכן, און שטעלט זיך פאר, ס'ארן טעם דאס מאדערנע פירונגס ארט, און שטעלט זיך פאר ווען איך קום מיט א צוויי דריי טויזנט יאר צוריק קיין תל אביב, און כ'טרעף דארטן אברהם אבינו האנדלען מיט ניילאן זאקן, נו וואלט דאס געהאט א טעם? כ'ווייס נישט, איך קען מיך נישט אויף דעם. כ'האב אויך געלערנט חומש. כ'האב געלערנט חומש. איך האב נישט געזען אז אין חומש זאל איין מאל שטיין אז יעקב אבינו האט געשפילט מיט די מאמע רחל אין פינג פאנג. כ'האב נישט געזען אז ס'זאל שטיין. פארקערט, יעקב אבינו האט געהאט 12 זין. ער האט אויך געקענט האבן אן אייגענע פוטבאל מאנשאפט און ארויספארן קיין אויסלאנד און ברענגען גאלן מיט דאלארן. נו, איז ער געפארן? ניין. פארוואס? ווייל ער איז געווען א צדיק, ס'איז נישט די היינטיגע יאנקעלעך, ס'איז נישט. כ'וועל ענק געבן נאך א משל, האבן זיי מיר געמאכט שאסייען האבן זיי מיר געמאכט פון אספאלט, וואס דארף מען שאסייען? ס'וואלט נישט געווען קיין שאסייען פון אספאלט וואלט דאך נישט געווען קיין אויטאס, ס'וואלט נישט געווען קיין אויטאס וואלט דאך נישט געווען קיין שאפערן, אה ווען ס'וואלט נישט געווען קיין שאפערן וואלט מען דאך געהאט אין לאנד נאך אפאר טויזנט לעבעדיגע אידן. ס'וויל ציוויליזאציע? בבקשה. איך? נישט. איך וויל גיין אין די זעלבע וועגן וואס אונזערע אבות אבותינו זענען געגאנגען. זיי האבן געפאשעט שעפסן, שאף און רינדער, איך וויל אויך דאס זעלבע. זיי האבן געהאט צו עטליכע ווייבער, איך וויל אויך דאס זעלבע. פאלגטס מיך, טאמער פארט עטס קיין ישראל, גייטס נישט אין די גרויסע שטעט. צו וואס דארפט עטס זיצן אין די גרויסע שטעט און אריינלייגן דעם קאפ אין די פוילע געשעפטן? גייטס בעסער ארויס אין דארף, לייגטס בעסער אריין אין קאפ אין דר'ערד, עט עטס דאך וויסן פון א לעבן. וואס ווייסט עטס דעם טעם פון האבן אן אייגן שטיקעלע ערד, באארבעטן דאס שטיקעלע ערד, און אויף דעם שטיקל ערד זאל זיך ארומדרייען אפאר בהמות, און ס'ווייב, און די קינדער, און וואס ווייסט עטס פון דעם טעם? וואס ווייסט עטס? מיין ווייב וואלט עס דאך אינגאנצן נישט געקענט, איידער זי איז ארויס פון שטאט און דארף, איז זי דאך געווען אזוי דאר, אזוי דאר, אז מ'האט זי געדארפט צוויי מאל אנקוקן מ'זאל זי איין מאל זען. און יעצט קיין עין הרע, א ברייט, א דיק,. אז עס זיצט און מעלקט די קי, ווייס איך דאך נישט ווער עס איז ס'ווייב און ווער עס איז די קי. און איך אליין קיין עין הרע, געזונט, אייזן, כ'קוק אויף מיין שטיק ערד קומט מיר צו א שטיק געזונט, יעצט האב איך געקריגן א נייע וואוינונג, כ'האב מיר געקויפט נייע מעבלס, מאדערנע מעבל, ס'ווייסט זיך אזוי וואס לייגט זיך אזוי אריין, איינס גייט אריין אין צווייטן, ס'קומט אויף די נאכט גיי מיך לייגן שלאפן מאך איך דאך גימנאסטיק מיט דעם מעבל, נעם איך דעם טיש און כ'געב א לייג אריין אין פאטעל, און פאטעל מיטן טיש געב איך א לייג אריין אין די שאנק, לייג אום די שאנק ווערט עס א בעט, צי ארויס שיפלאד, בעט ס'בעט, מאך צו די פענסטער לאז אראפ די ראלעטן, נאכן גייט פליט, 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 כ'זאג ענק א מחיה, אוי וויי עס איז מיין לעבן.